Malang yang dialami Bagus Ari Nugroho, salah sikok warga yang balek di Jalan Awi Nasrum, Kelurahan Talang Betutu, Kecamatan Sukarami, Palembang, sudah menjadi korban kemalingan HP oleh wong yang baru dikenalnyo lewat online. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Iyo, eh. Nasib apes yang dialami Bagus Ari Nugroho, salah sikok warga yang balek di Jalan Awi Nasrum, Kelurahan Talang Betutu, Kecamatan Sukarami, Palembang, sudah menjadi korban kemalingan HP oleh wong yang baru dikenalnyo lewat online. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian yang bermula korban yang sedang mesen cewek lewat aplikasi MiChat dengan harga yang sudah ditentuke. Terus ngajak ketemuan di kosan yang berada di Jalan Inspektur Marzuki, Lorong Mandiri, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang. Pas korban datangi kosan terlapor, rupanya cewek yang dipesan korban idak sesuai dengan harapan. Korban yang dak galak langsung nak metu dari kosan terlapor, cuma terlapor rupanya tetep nak minta bayar samo korban. Terlapor jugo sempet nelpon tigo kawan lanangnyo untuk ngagangi korban supayo bayar dengan hargo lebih, cuma korban dak galak. Kareno korban dak galak bayar, terlapor samo ketigo kawannyo langsung nahan korban. Atas kejadian tersebut, korban laju kehilangan HP merek Infinix dengan total kerugian diperkiroke Rp1.500.000. Lapor ke apo di sini? Perampasan HP, Bang. Ah, coba ceritoke, cak mano? Jadi, awalnyo tu ini, Bang. Pesen ini. Nah. Dari situ dak sesuai, ya, pesen lah HP aku tu, Bang. Nah, dari situ itulah pemaksaan jugo. Pas aku nak ngambil HP aku tu, nebus HP aku tu, malah diperasnyo jadi naik hargonyo tu, Pak, 500.000. Nah, siapo yang meres itu? Betino itu, Pak. Ha. Berapo dimintaknyo? 500 jadi, Pak. Ha, 500. Yang awalnyo 200 jadi 500, Pak. Ha. HP apo yang diambeknyo? Infinix Hot 40 ini. Ha. Mak ini laporan korban sudah diterima pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.